Joder. Oiga, policía, socorro, que mi mujer acaba de entrar del baño y creo que quiere hacerlo del amor. Abelino, ¿con quién hablas? Con el zoo. Tranquila, que ahora vienen, ¿eh? ¿No les has dicho que te desparasitaron ayer? No me río. Ya lo veo. ¿Quién me va a hacer el amor esta noche? Ya, coño, si no lo sabes tú, lo voy a saber yo. Abelino, esta noche estoy dispuesta a todo. ¿Ah, sí? Pues haz la maleta y vete a casa de tu hermana. ¿Qué quieres que te haga? La cena. ¡Imbécil! ¿Me vas a hacer el amor, sí o no? Prefiero hacerme el París-Dakar en patinete. Pues a mí